Támuid chun tofu a úsáid san idir seo. Juntar tofu trí bhaine soy a héachta agus an gro a scar ó náig cosúil le cáistí. Támuid chun an tofu a dhéanana brisk le clúdach plúr. Tá ground flour an sahagam, tá paprika a dati again, tá salan agus an cúig spiasra an sahagin. Cúig spiasra sé spiasra ón tín. Agus an sá tá calóg just a cothúcháin again. Is beala me se úsáid mar tá se annachláin túldit. É sin fad bhesca le chéile. Tá tú úsáid sa just chun clúdach a chur an tofu. Tá tofu chimí agam. Agus níos tasam mé dhearra seach an hocht trasnáin. Tá se go híhann an tlísa. So, ceir ceathrú, casar le héibead a son an trasnáin í anmh locha. So ná sé sin denta, just churisteach leis an plúr agus na spiasarí as just iad a chasa timplid. Gach éon taobh a chlúdach, mar sé sin a thuairigh a heile blastit nó a hantó a dhéanamh. Stig sa bhreachtáin an sahanis, chur míad brean ílistechan, son geomíad an tofu, ní heasín a go meach sé róthe ar fad, thóg de chuid ama leis. As leis an tofu clúdaí mar sa a ró sé brusk. So, sa bhreachtáin eile, tá garlóg agus sínsir an sahagam. As an sa, tá calóg silí agam. Tá chur an broccoli peicáin a corcra. A bhfuair mar mosa fortanúb, a sé chó úr a fiachant. So, na hantu a bhesca son, a cúpla rud an sahagam. Sé seo miran. A sé ar nó sace ach ní le méid alcohol sigan a cham níos mó siúcra sigan. Ní chortaí isteach sa puisnóra mar téanna siúcra sais cruig. Agus sé seo tamari. Tá tamari ar nó sáia, ón tapáin a ríiste sé, cheanglíonn sé go chéanar chéile. Breanais go chur isteach an na hánta. I'll just flieg das san féid timppla Spáin ómad. So má hantu deanna van béle sa, ní thug sé roádawit. Tá cúpla nómad ga chéanad rá dolab, má ha go chéanad lecha amach agat. Ní leánach timplas cúig nómad chun an broccoli ar fad dhéana agus timplas an chéana chun an tofu dhéana. So leistigh de nómad beag an béle ar fad curta le chéile agat. Ní fad bhain an béle sa, a má súl go dtíon leis. Even leis an sais o tofu, bheith sigad gapra nó bheith sigad rudaí eile go leis. Nuair a héal tú go baile, cé tú cadá a gceiste gom. Den dainach an broccoli a chasa leis mar ní heasíonn go mbeadh an sú ar fad hí sa món agus ní bheadh feic ar bara an broccoli. Má hí mín sé macro bhór, just chur breanna leis cisteachán, ná bí bóra, mar heasíonn go mbeadh sú go a dead hir, ní heasíonn go mbeadh sé trim ar fad. As a chéad eile sé í mín píisina talún. Tás leis seo a bhescaisteach. As úsáid leistíar don spinóid chun a bhescaisteach. Déanna sé seo anlan íhan. Cín tú go bhfuil sé an talan ar fad tacaí le chéile. Ach níl mí cíochnaí, tá heile le dul isteachán. Chur míad isteach sú líam am lán. Tóga sé an rud ar fad. Blas úr chun sé sin isteachán. So cín tú an son, tá an sú ar fad a techt le chéile go híomhann an son. Níd sé óráir, mar tasíonn go mbeadh ab de chur an bláta. Ní just a spotta an sochas a súd. Agus an sochanis, chun é chéachnú, tá ola seasamhain againn. Just brain beag. Tás le chur isteach I dead hir ar fad, mar tasíonn nuait an blas ón seasamhain a chur isteach sa bhéile. Ní hasíonn nuait a ró amachas. As an isis, ga chéanad a chur an bláta. As an isis chun é chéachnú, tá píisina talún againn, agus tá inún againn. Agus sinní béle siimplí das leis an broccoli peicáin a corcra a bhfuair mar ón gortanúb. Spialim hénig rud éigean siimplí mar son féidir curta le chéile chó tappaig.